'ne kleine Tierschau. Un ik hebb mien Buck mitbrocht, den Alfons. Es kiek, of de nich den eersten Pries kriggt. Müss egentlich. Hebb en gode Fuhrt över den ganzen Sommer, wa, Alfons? Wie geiht de so? Ik kiek es, segg, höör es, du olle Schaap dor achter. Kannst du es mien Buck bewerten? Ja, sett em mal op 'n Disch. Eerst nehm ik den Kaninenbuck un denn nehm ik de. Sett em mal op. Wacht, mit Alfons musst en beten zärtlich ümgahn. Ja, dat kriegt wi woll her. Dat is genau so sensibel, wie ik dat bün. Hier, sühst du? Ach, kiek es hier, denn is doch so fein. Kunnst du sehn, wat den fein kunnst? Wunnerbar, wunnerbar. Ja, denn kriggt he gode Pflege, kriggt he. Kriggt denn ok gode Pflege. Ja. Wat musst du dor genau kieken? Ik kiek jetzt es na, of denn allens in Order is. Ja, denn hett allens in Order. Ja, büst du seker? Ja, ik hebb genau. Hest denn allens de Tante nakeken? Ach, de Tante hett den ok? Tante hett den ok, ja. So, denn packen wi den es hier hen. So, denn dreihen wi den es üm. Dat kannst doch nich maken, Junge, mit mien Alfons. Ach, wenn ik de Fraulü ok mal so fein ümdreihen kunn. Sühst du, denn kickst du denn es hier in de Tante, of de Tante ok in Order bünt, un de bünt in Order. Denn hefft he 'ne schöne, kiek an. Ik glööv, du willst sehn. Jetzt kiek es. Zeig es diene Tante. Tante bünt goot. Krallen bünt goot. Ja, allens goot. Krieg ok 'ne Pries bi de? Ja, du kriggst ok noch 'ne Pries bi mi. Ik haal mi den Pokal morgen af, Junge. Ja, dat is goot. Laat di wat drinken. Alfons kannst hier laten, so lange. Ja, goot denn. Dat is 'ne moje Stadt. Ja, ja.